Daniel. Ydych chi wedi gweld Daniel? Daniel, fy mab I. Ble mae e? O, sir. Ni'n dechrau o'r dechrau. Mae'r ffôn yn canu. Hello, ydy hynna Miss Katie Price? Ydy? Ni wedi ffeindio dy mab wedi cael ei llofruddio. Na. Dwi'n mor sori, ond angen I ti dod bore fory I cadarnhau bod e wedi marw. Iawn. Diolch o fawr. Mae'r newyddion o llofruddiad bachgen ifanc yn lledaenu ar draws y gwaith. Ac mae un dyn ryfedd o enw John Davies yn cael y bai gan y mwyafrif, a dyma pam. Hyll, Flic. Nid yn hoffi ti. Weirdo. Rwyt ti'n unig. Dim ffrindiau. Nid yn hoffi ti. Dim teulu. Dim cyswllt gyda'r byd cymdeithasol. Beth wyt ti'n credu digwyddodd I Daniel Price? Dwi'n credu roedden nhw'n ymladd. Dwi'n credu roedd John yn pwynio fe syth yn y bola. A wedyn, roedd Daniel yn pwynio fe nôl, sydd yn y gwyliau. Dwi'n credu roedd hyn yn creu John yn grac iawn, ac roedd hi'n gwthio Daniel i'r llaw. Seriously? Fel ni di rhan. Wow. Ac yna, roedd Daniel yn gwneud un ymgais olaf I achub ei bywyd. Mae John dod â'i bywyd i'r diwedd. Beth wyt ti'n meddwl naeth digwydd? Fi'n meddwl roedd John yn creepio tu ôl Daniel. Ia, ac i Daniel yn gwybod bod yn talu mas cylle. A dyna oedd diwedd I bywyd bach Daniel Price. Mae pawb yn meddwl mae John wedi ladd Daniel. Pwy a oer? Mae'r heddlu'n nocio ar y drws. John Davies, roedd ti wedi cael dy pilo am llofruddiad Daniel Price. Beth? Mae unrhyw beth rwyt ti'n dweud yn gallu cael dy dal erbyn ti yn y llys. Pam? Dwi heb wneud unrhyw beth. Mae gen ti'r hawl I aros yn dala. Yn y flwyddyn diwethaf, cafodd 570 pobl ei ladd. Roedd dros hanner o nhw yn eu arddegau. Fel cymuned, mae ganddyn ni dyletswydd I edrych ar ôl ein pobl ifanc. Ar y funud, nad ydy'n gwneud hyn. Anghyfiawnder. Mae'n canfod presenoldeb mawr yn y byd. Mae'n achosi pethau fel ryfeloedd, trais a marwolaeth. Ond yr achos hyn, mae'n amhosib I pob cymeriad cael cyfiawnder. Mam yn ceisio maddau. A dyn diniwed. Mae'r stori hyn wedi tynghedu o'r dechrau. Dude! Mae'n drwg gennyf am eich colled. Roedd yn bachgen mor ifanc a llawn fywyd. Wyt ti'n gallu cadarnhau fod hyn yn Daniel? Ydy, mae'n e. Sybed pwy yn ei lladd fi? Oedd e'n John, neu rhywun arall, neu wnes I lladd fi hunain? O wel, bydd rhywun yn cael ei cyhuddo amdano. Wrth i'r reality grew bod plentyn hi wir ddim yn dod nôl. Mae John Davies yn cael pethau arall I poeni am yn y gorsaf heddlu. Pawb yn gwybod beth ti'n gwneud ti'n gwybod? Be? Sut ti'n gallu gwneud e? Lladd y bach ifanc na. Sut? Dwi heb wneud e. Dwi'n addo. Oes ti'n adnabod y bachgen yn y llun yma? Dwi ond wedi weld y posteri ar y strydoedd. Pam? Ble oedd y ti ar y 5 o Mai am 7 munud wedi 9 yn y prynhawn? O'n i'n allan siop am y pethau arferol. Pam? Llaeth bar ac yn y blaen. Iawn, John, ond ni yn gwybod ble roedd y ti ar y 5 o Mai 1995 mewn fwy o fanylder. Yna, cerddais I allan o'r siop a trwy'r chwith a cymryd y stecyn cil arferol syth I fy tŷ. Yna, o'n I roi y pethau y siopa nôl yn y cwbwrdd a greu baned o de,
ac eistedd lawr i wylio bach o teledu. Dyna pryd badiodd y heddlu mewn, heb caniatad by the way. Gallet ti wirio pa amser o'n i'n wylio teledu nos ddo? I caniatad i'n dweud y gwir? Byddwn i'n cael hynny yn cof, John, ond am y funud ni angen bod yn union beth ddigwyddodd. Rhwng y siop a dy ti. Dwi wedi dweud wrth y ti yn barod, dim byd. Am rhyw reswm dwi'n ffeindio hynny'n anodd i credu. Sut gall dyn fel ti hefyd heibio golygfa trosedd, dim ond ychydig o funudau ar ôl i dioddeffer, a dim gweld unrhyw beth o gwbl. Fe pobl fel ti yn wylltio i. Pobl fel fi? Rydyn ni wedi cael gwybodaeth o llygau dyst. Roedd ti wedi cael dy weld yn cedda lawr un stryd a Daniel, dim ond ychydig o funudau ar ôl iddo fe. Dyma lle cafodd corff Daniel ei darganfod. So what? Dwi wedi cerdded trwy second keel, hynna ddim yn profi unrhyw beth. Felly, roeddet ti'n cerdded lawr un stryd a Daniel Price dim ond 5 munud ar ôl e, a wedyn roedd Daniel Price byth yn dod allan eto. Dwi'n meddwl byddaf yn cofio os dwi wedi cerdded heibio corff wedi marw ar y llawr. Efallai, doedd ti ddim yn cofio, oherwydd roedd e dal yn byw pryd roedd ti'n darganfod e. Ond mae hyn ddim yn profi unrhyw beth. Dyn mewn dioddefyd. Does neb yn ei credu. Mae ei maint a'i edrychiadau ddim yn helpu o gwbl. Mae anglaf Daniel yn agosau, a mae pawb wedi dod at ei gilydd i gefnogi mam sydd wedi colli ei plentyn bach. Nag ydy yn eironig bod mae'n cymryd rhwygo plentyn allan o'r byd i dod â pawb arall at ei gilydd. Fi oedd yn athro i Daniel. Fi oedd yn ffrind i Daniel. Fi oedd cariad Daniel. A fi oedd mam Daniel. A fi yw Daniel? Na, Evie no. Na, guys, mae hyn yn anglaf, ddim yn briodas. Daniel fi. Dewis i mewn i'r byd, a na fi am gadael fe'n goelio fe'n gadael. Roedd e'n golau bywyd fi, a nawr mae'n teimlo fel rhywun wedi troi'r golau off. Mae'n teimlo fel rhywun wedi tynnu'r grip mas o'r ysgafod fi. Fi ddim ond gen i un cwestiwn. Pam? Ni dod yma heddiw oherwydd llofruddiaeth o Daniel Price. Ydy John Davies yn eog neu ddim? Dechreuwch. Oedd, roedd llofruddiaeth Daniel Price yn tragedy, ond ni wedi llofruddio y person anghywir. Gobeithio nad fydd anghyfiawnder yn bwrw dedfyd heddiw. Mae wolaeth Daniel yn llofrud. Mae llofruddiaeth Daniel yn trosiad iawn. Ond, yn ffodus i ni, ni wedi dal y llofruddiaeth. Gobeithio bydd anghyfiawnder yn dweud heddiw. Oedd yna reswm? Oedd e am arian? Oedd Daniel rhan o llun fwy? Pwer? Gall y digwyddiad yma fod ar ddamwain? Dial? Trevor, mynd ymlaen. Gall, pam bod ni'n beirniadu John am ei edrychiadau a ymddygiadau yn unig? Dwi ddim, ond mae byth yn dod mas o'i ti. Ydy, mae'n dyn od, ond nad ydy hyn meddwl mae llofredd gwir. Ond unig tro mae'n dod mas o'i ti mae'n cael ei weld yn cerdd ar un tro mae Daniel yn cael ei hydro ac unig beth mae'n munud yn hwyrach. Suspicious? Iawn, Trevor. Cofiwch ble oedd ti. Wrth gwrs, mae John yn cael ei amddiffyn enw o'i ymddygiad anarferol. Siarad am ymddygiad, mae Daniel wastad yn bachgen drwg. Mae ddim yn anodd i credu mae wedi cwympo hunain mewn i sefyllfa gwael. A hyn am reswm i lladd e? Na, ond mae'n rhoi
Res o mi fe eisiau cael gward o fe. Iawn, fi'n meddwl hwnna'n digon am heddiw. Beth wyt ti'n credu? Ydy John yn eog neu ddim? Eog. Beth wyt ti'n credu? Dewch! Eog. Dim eog. Eog. Dim eog! Iawn. Mae John Davies yn eog!